Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawat apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Alang arudan kalafeng, kastoy man ti surat ni pagayam tayo Ramel, iti probinsya ti Isabela. Ken ka Mang Bianong, naimbag nga orasyo amin asang bayan to'y surat ko. Sapay kumata, mapili mo to'y surat ko maidrama. Ilingad naklakuman itinagan Ramel. Aklunay nga damit alas ti ugalek Mang Bianong. Tapno nalawag ti amen, rugyak man ti agsalaysay. Kumita-kita ni Kara dito ayan tayo ang nakatugaw, Ramel. Madlawa nagpapintas iti kastaunay at maray dito birthday party ni Eddie. Permi apapintas na nga saan mat nagbaliw hilangana. Saan mo napintas? Ala da ito'y. Agasam nga dita pananguyaw mo kan ni Kara. Saan ko nga uyawin? Tagpeso mo ti bagbagak. Saan mo talaga napintas ni Kara? Aging pipintas laeng. Oray na tapkalan na iti make-up ti ropa na kahit saan natangagbaliw. Ay sos, ang mga uyaw-uyaw ni Kara isuntugayam ti makagasat mo. Anya? Tokak? Di oray man ditana. Pagbalayok lang ti akot-akot iti unag ti sapin ko. Ti asawakit din ni Kara. Nagswerte matan nga no iso ti pangipayak iti agar aruyot at kinataar ko. Oo, naidaytan. Ay, di kagsasaoy ti patapos ako na Ramel. Tadi mo amo ti mapasamak iti kabigatan. Narabian ka man anagawit edi kalman, Ramel. Uwan tatang, naimasan mi ngamin kadagiti kagayem ko ti nagsasango. Amo yumutain, no nagsasango kami kadagiti kagayem ko. Saan mat amalmalpas ti saritaan may? Oray no aglikaw-likaw ti istorya kat metlat tamot ti kinatawaan may. Wain, amok day ta. Impagarup ko nga rin na dati nasarakam abalasang ideponsyonan nakatiliw dita na atap apusaw. Awan tatang, awan mo ti kursonada ki deponsyonan. Jak kursonada dagiti babalasang ijay. Nasayat matkit dinusaan kang agdardaras amang nobya, tamang nukila tamang asawa ka. Nasaysayat matlang tinakasagana amang asawa. Saan nga ora-orada? Wain, tatang. Nagmayat tupay ti biyag ti baro. Isa ano mga asawa jay kap-kap na kak ti asawa tatang. Tata, dumawatak man iti bulong ti marunggay nyo? Ayun, abalasang kaw. Mga alakalatan. Nagadomot ti bulong ti marunggay, kay nagado ti poon ti marunggay iti parangan bay. Saan mi madla amasid si dadagita?
Makay-ayo da nga rod tata. Naglalang to dagiti bulong da. Kasimot lakang ka makaayo abalasang ko. Ni tata met. Awan tupay ti may ayo kanyak. Ay sus! Mutalang lang dagiti saan na maayo iti galad mo. Tatang, ayan na jay pagsukdali tingyog, tagsukdalakman. Makain inumak iti danom tingyog. Jacket ti umulay, tanagado ti kuton iti poon tingyog. Ay alaman pa ni Kara iti bulong ti marunggay anak ka. Ha? Adamat ima na amangala. Iso na ti agala iti bulong ti marunggay. Nagkaro ka na Ramel. Bayan yung tata. Siyak langin ti mangala iti bulong ti marunggay. Sigurado nga urayin ni nanang ko. Tailaok na iti dengdengan na. Adamot basbastos mo, Ramel. Ni, apa yung tatang? Agdamag ka pailain. Katno binastos mo di balasang. Sino tatang? Awan mo ti malagip ko balasang a binastos ko Awan tupay kinasasaw ka balasang. Ni Kara. Balasang mo't na ijay. Kasano ko maabinastos ko kat jak pa'y kinasasaw tatang. Dahita nga road kahit. At dala nga road din iti sangwanam, di mo pa'y kasasaw. Madidikasta nga ramid ti baraw. Apay ko makakasaop kat awan mo tamok ngay bagakan ko Madlaw nga da pa naggusto ni Kara ken ka anak ka. Nasimpot na di abalasang. Isung armom kit din ta asawa umawn. Anya? Di pa kit din kaslakla agraraman iti asawa tatang. Anya? Nagadaw din nagpipintas dito ababalasang. Ni Kara pa'y lang magkasawa ay. Saanin tatang? Aglaklakayak lang na baraw. Samsam itak pa'y ti maunat abaraw. Ngam ti asawak ni Kara tatang. Kung namla na sino ka mo't nakatarak yan, iti kasta pa nagsasaw. Kat mo napintas mo't ni Kara. Natayag. Nagparintumang dagiti korimatmat na. Kan natundiris ti agong na. At dapat ti diyo imbaga tatang. Anya nga dayta? Kasla ugeng tatang. Ngipon na lang ti puraw nagkatawa. Ay kat gagangay na nangisit ata nagagatmot nga men. Kanayon amabilag iti init, tatalaga ang nagagayt. Ang umawan problema iti dayta. Tasaan ako dil ti mangipakita iti adda iti kaunggan ti tao. Basta tatang, jak kursunada apulos ni Kara. Impatangken ko jak kursunada ni Kara mangbianong ta awan mo't atalaga apulos ti mariknak para kenkwana no pa'y nakadkadlaw mait nga addati panaggusto na kanyak. Ken saan an napintas iti panagkitak, awan apil na para kanyak mangbianaw. Aging gaan na amuak napanday to'y ijay siyudad ti Baguio. Naglabas nga raw tinasurok makatawin mangbianaw kay. Sino jay bakasyonista dito lugar tayo, Bonel? Bakasyonista? Wan, at na ngamin nakita ka, bakasyonista ka nagpuraw kan nagpintas. Kasinsin siguro ni Kara na jay, tayo di balay dati nagturungan na. Dayjay. Natayag ka dito ibagbagam? Wan, katamtaman lang ti katayag na. Agkat katayag na siguro kini Kara. Ay, sos. Agpitik samot ang tipusok iti balasang no kastilaan. Sana kasinsin ni Kara ti ibagbagam, Ramel. No kasta, nakikita mong didakdakamatag. Katuan. Katno ni Kara dayjay. Anya? Kasangsangpot lang ni Kara ang naggapo iti bagyaw. Nagpintas nga rod asimangpot tapim mo daw iti uray la. Saanan nga ogeng akas iti ibagbagam ide? Bonel. Nagagat ngamin ni Kara tasan ang arte. Trabahuan na amin na trabaho iti taltalon. Iso ang nagnisit ide. Ang amin dinapanan ni Jabagyaw. Ay, saus!
Nagminaran ti pudno apindas na. Napudaw mo't gayam ni Kara no saan nga kakainaran. Uwan. Jacqueline pagarup pumintas iti oray la ni Kara. Tata, gumatangak man iti native a manukyo. Nagadu ngamin ti manukyo kat. Ay katun day talagayam. Sigurado mailiw ka nga agsida iti native amanok anya balasang ka. Wan tata, sabali ngamin at talaga ti native a manok. Ay nakapimpintas ka ng gapo iti bagyo balasang ka. Saan mo tata? Umay ka, balasang ka. Taitiliwan ka iti native amanaw. Siya kung timang tiliw iti manok para kini Kara, tatang. No kayat mo, Kara. Ikan ka iti dua manok. Libreng dyan may isa. Ha? Anya? Nakababain mo Ramil. May salaang tigatangak. Basta, ikan ka iti dua. Mabitlaan ta itiliwan ka, Kara. Nadagsan dagito'y tiniliw ko amanok, Kara. Isa-asa akong timang bitbit amang itulod iti balayaw. Saanan, kabailak mo tabagkatan. Day ta may salaang galaak. Isulaang mo ti ginatang ko. Saan ang mabalin Kinunakmot nga itudkon libre ito may isa. Nadagsan dagito'y iso nga itulod ka ni balayaw. Bitbit akong dagito'y manok, Kara. Kababain Ramil, yigmon kanyak dagita. Jack kaya't mabanog ka, Kara. Isa-asa akong timang bitbit. Umay ka, itulod ka ni balayaw. Ay, pasensya kan, Ramel. Si kamot tan tinang bitbit anang yag kadagiti manaw. Okay lang, nana. Ni Kara ngay, ayan na. Simrakan, iji silid na. Mabalin ka diya sarong karak ni Kara, nana. Ha? Nagatap ngaminan kanyak. Sana nakas idi nga isupay ti umasidaga makisarsarita kanyak. Ita, dinakpay ka saon no, jak ka sao. Ay, no kayat mo asarong karan ti anak ko. Adakan ka dayta. Sapay kumaa, tasangwan na ka no sarong karam. Ipaspasarak kunto ti mang sarong karkan kwa na, nana. Bareng no sangwan nak yanak yaw. Baliktadan ti lubong ita. Apay nga akas la si kamot tan ti mangkamkamat kan ni Kara. Edi, kasla di mo pagan-anaw. Uyawum pa ya saan anapintas. Apay nga itakad kasla kamatam matuna yan. Jakman mo. Ngam kasla natagiro utak mo ten, Bonel. Talagang straight from the heart ti pana ni Kopi daw ng pana kanyak. Sabali ti tamak kini Kara, Bonel. Inuyaw mo? Ita, si kamat gayam ti kumamat. Awan na ito tao. Ay, Jakman mo. Ngam talaga nainlabak kini Kara, Bonel. Jak may lawlawag. Angam, kasta talaga ti marikrik na kita. Kahit kasanungay. At nga ta tinamnamam ka ni Kara. Nagatap nga rod kanya kitaan. Ide, gagaraan na pa'y timapan agpapansin kanya ki Jibalay. Konformity madawdawat na tapno at darason mapani Jibalay. Ita, dinakpay talyawanan. Sapay planok asarong karan indon sardam. Ay kat ipapatim ano talaga akursunadam ni Kara. Nagkapoy kamot ngamin idi. Kundi pangina ka. Anya nga ita. Nabaliktadan ti lubaw. Sa balay ti tamak kini Kara mangbianong. Sapul-sapulat no daytay jak makita. Inspirado akmait no makikita. Ngem dinakmet ni kaskasaw. Mapilpilitan pa yay na sumango kanyak no daytay sarong karak. Ngem jaklakta na upay mangbianong.
ka seryoso ak talaga kan kwa na. Mangnamnama ak mapaamok tumutlaeng kat mapasungbat ko te nasam 8 awan. Ite na minsan pa'y kay. Pataraki ka, pataraki. Numapan mo sa arungkaran ni Kara. Yung di nakamat song batan. Sungbatan naktulat ta. Kano pa'y ngay? Di nakangarot ikaskaso. No idi ko mga inaramaw, di agasawa kayo kumaitan. Nalabit nga dapayin anak yu ita. Sabali idi atatang. Tadyak pa idi kursunada ni Kara. Kat itan ngay. Kumamkamat kan ngam di nakamatan ni kaskasaw. Sana balay tatang. Jakbat agsardeng agdaton kan kwa na. Kita nyo man kititilangak no nataera kong tatang. Wain, nataer ka anak ko. Awan mati makunak no maipapan iti kinataer. Taimala ka unay kanyak. Naalam ti taktakder kaw kan kinabiskad ti bagbagay. Ken gwapo ta. Kunayo atatang. Ay, hey, madimot No sakit din ti mangibaga agwapo ta anak ko. Kaslakit din binagkat kong titugaw ko iti dayta. Bayam mati sa bali a tao makakita ka data, ti mangibaga iti dayta. No pudno agwapo ta iti panagkita da ka data, anak ko. Basta tatang. Siyak ti mangibagbagan. Gwapo ta nga agama. Kara, adamanan ni Ramel, sarungkaran nakakanaw. Ibagayo nga awanak nanang. Anya, Diya kaya ti sumango kan kwa na. Dagulit mo tayo dyan lalaki. no di mo kayat ti panangsarsarungkar na ken ka. Kasaritam nga rod iti nalapat Diretsaam, ibagam nga awan tinamnamaan na ken ka. Ha? No saan mo abastidan, sigurado nga agsubli-subli jay tao amang sarungkar ken ka. Nanang. Nalakit din, ingkasangunan ni Ramel. Diretsa maun kunakmanan. Bastid maun. Tapno'y sardeng nan timang sarsarungkar ken ka, anak ko. Agyaman at sinangon at Kara. Kunaklagi din no, din akong sangwan. Kinapudno na. Masurunak mo iti kinadagulit mo. Pasensya ka ko man kanyak. Ayatan ka ngamin na talaga. Diyak maamang ibagbagay ti dayta. Daytamot ngamin na talaga ti marikriknak. Nakasaganak nga guray. Ngaging gay ti maayat nakmat, Kara. Pasensya ka ko man iti kinasupladok idigan ka. Patya ka dayta ti makagapo, iso nagatap kaitan kanyak. Basta, ayatan ka unay-unay, Kara. Pudno ka di dayta nga ibagpagam. Amangan no sasa umlaeng. Ni, saan apalaw asti dagdaton kong ayat kan ka, Kara? Ayatan ka talaga. Dayta ti pudno amarikriknak. Ayatan nak, nga uri asino akpay. Una, ore asino kapay. Ayatan ka, Kara. Maklon ko, nga ore anya, wenno asino kapay. Kan may sa, sigudin nga amuta. Agkalugaran, kan agkabaranggayan tapay. Iso nga amamu kaunayan, Kara. Nakasakana ang amang ikalaysakan ka. Nolakit dita aklo na mo ti panagayat ko. Kinapudno na. Siguro nga ayatan ka. Siguro. Nariknam mo dayta. Saan ka di? Uwan. Pudno dayta. Napanak ijay bagyo. Tapno, yaw awan ko tiriknakan ka. Tababainak mo't no sakit din ti mangiparparik na iti dayta kan ka. Ayatan nakadipay lang aging gayta. Ramil. Sungbatan na kumakara. Ayatan nakading aging gayta.
Uwan. Ayatan ka, Ramil. Agyaman na kara. Day tatiruray kasungbat mo. Kamaudyanan na. Datan. Kaya't ko agkalay sa na dagos. Ramil, denggan nakpay. Ibagamlaan, anya ti kayat mo maaramid iti panagkalay sa ta. Taipay ko. Masapul ama amuampay tinapasama kanya kay Bagyo. Ha? Anya day ta? Naibaw ing tirig na kiti sa bali. Idi na pa na kay Bagyo. Ngam, inalilaw nak ti lalaki anang italkak iti amin ko. Tadagaya mo nasawa na. No, inalilaw na kamanday ti alalaki. Awanan ti bibiyang ko. Tapos at langin tinapalabas mo day tao. Juan, husto ka. Pasat tinapalabas ko. Akasilpo ti agdama. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ramil, masikugak. Kat, agtalon abulan ti sikug ko. Anya? Ita Ramil, kaya't nakadilatta nga ikalaysa, nga uray masikugak. Kat saan asika ti ama ti sikug ko? Kara. Naklaatak itinamwak asasaadan ni Kara Mangbianong. Jakpulos impagarup ang masikog gayaman ti babae ang nagdatdatunak ken kaayan-ayat kuitan. Mariribukan Mangbianong ay ayatek ni Kara ngem agdua-dua akmutan ta nasikugan mo't gayaman ti sabali alalakay. Ibagbaga ti may sa apaset ti isip ko nga ikalaysak nga orean niya pa'y tinaglablabasan na. Ket ibagbaga mo ti sabali apaset ti panunot ko ajak ikalkalaysa. Taadu pa'y mo't dita ti babae a mabalin kong ayaten ken ikalaysa. Anya nga ta ti kasayaatan nga aramidek Mangbianong. Jak amaw ti ikadeng ko. Iwanwan na kuma Mangbianong, to'y maguguran a pagayam mo, Ramel. Pagayam ko a Ramel, narigat dayta barok. Iso nga agpanunod ka anaimbag. Adupay ti panawon mo nga agpanunot. Tano nagkasar kayon, saan ka na basta makapaluspos? Saan mo kumang ilugar day tabagem, iti kasasaad saan kan makaakal? No kastang agdwa-dwa ka, nasken nga ipaayam dayta iti atensyon. Sika ti kasayaatan nga ukom dita mismo abagem. Ammom ti isyo nga ingka sarakusukan. Iso sangwam tanarigat no daytanto ti sanyo pagkinaawatan. Ket no ti panagkunam ket ison ti kayat mo ngagbali na katakunaynay mo iti tungpalbiag mo apay ket dinasaan. Ngem no saan met ay ket aguray kapay iti sumagmamanaw panawain. Alright. Kastan pagayam, aging gangay iti sumarunumanan ngayon tayo panagdadanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!